No. Dzień dobry. Czas operacyjny 9:00. Żegnaj Bytom, witaj Poznań. To już mój chyba będzie, nie chcąc skłamać, 7. albo 8. Pyrkon Festiwal Fantastyki. Może się uda kupić fajną poduszkę z ajajaja azjatycką babą. Ale pierw oczywiście, żeby się dostać do Poznania, musimy się dostać do Katowic. Do pociągu jeszcze pół godziny. Można obejrzeć plony. Jeszcze akurat czas, żeby jakąś kawusię spożyć. Oby był punktualniejszy od tego, co ostatnio wracałem z Poznania z opóźnieniem 4 godzin. No, 15 po 10. Pociąg ma być 10:34. Czy tym razem polskie koleje państwowe staną na wysokości zadania? Ale fajny. Ale to nie mój, ja będę jechał starym trupem. Jakie oczekiwania względem Pyrkona? Oczekiwania są takie, żeby względnie zdrowym przyjechać, ale to jeszcze jest druga opcja, żeby w ogóle przyjechać. A Patrycja? Dużo animu. 36, czyli nie udało się punktualnie. To jest dalekosiężny tramwaj. Przyjeżdżam do takiego nowoczesnego miasta, a tutaj ta komunikacja miejska w Poznaniu się zatrzymała trochę w poprzednim stuleciu. No tu już widać trochę tłumy ludzi, co idą odebrać. Zaakredytowany medialnie, poważna sprawa. W tym roku za mojego przewodnika robi Tomasz Gwiazda, Shelby, doktor Ptak, jak się ci doktorzy nazywali? Plaga. Słuchajcie, kolega zabrał mnie na tradycyjną kuchnię wielkopolską. No, muszę powiedzieć, że wygląda to dość egzotycznie. Proszę Państwa, pojedzone. Idziemy zobaczyć, jakie to osobliwości, Panie Wiktorze, nas czekają. Spodziewam się, że rozmaite. Cici-a-a. Proszę, rycerz, król. Proszę bardzo, tu wszystkie epoki militariów. Takie, tu antyterroryści. Wlozłeś. Bydzie. Idziemy. Czyli na piwo do pawilonu 4. Dobra. Najważniejsze kaj na piwo to już wiemy. No. Nie no chłopie, 200 zł taki kot. Patrzcie, może takie coś kupię Patrycji. O proszę. Może na przykład czapka Rumcajsa. Albo czapka z uszami. 200 zł. Wreszcie uczergane, to nie ten. No i oczywiście wasze ulubione, drodzy widzowie, chińskie bajki. Chińskie bajki, wszędzie chińskie bajki. Klimat nie sprzyja cosplayom. Myślę, że jutro, jak przygrzeje te 30, to tutaj większość będzie biednych artystów pływać. Ludzie, co się dzieje? Do jedzenia nie ma ogromnych kolejek. Za to do piwa trzeba stać godzinę. Wojna. Poważne strzelanie. Laserowy paintball. Prime Video zafundowało fontannę z wielkim chłopem. Red Bull nie przyciąga takiej uwagi jak piwo. Pojawiła się nawet figura rosyjskiego żołnierza. Kolega mówi, że to są postacie z Awatara, ale mi się coś wydaje, że kłamie, bo w ogóle nie są niebieskie. Nieprawda, tam stoi. A, przepraszam, rzeczywiście jest. Tam sobie leci sesja RPG pana Baniaka. Chillera na leżakach. Pół godziny stania, no ale ludzie, co robić? Jak suszy? Znalazłem pana listwę, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to. Piwko wyżarte, można iść oglądać te dziwa natury dalej. Tylko że problem jest taki, że większość rzeczy, które tutaj są, większość tych cosplayów, mangi i tak dalej, ja nie mam pojęcia, z czego one są, bo ja tych bajek nigdy nie oglądałem. Także jak będę widział coś, to będę pytał was, co to jest. No tu na przykład to jest z Warhammera chyba coś i jest ork i jest jakiś goblin i jest pani wróżka. Dobra, to chyba to są
Nie wiem, właśnie to nie wiem. Tutaj też nie wiem. Tam jest jakiś performance artystyczny. Idziemy obejrzeć. Śpiewy słowiańskie. Rozgrywają się jakieś pojedynki, no, na śmierć i życie. Sprawa jest poważna. To było coś taka książka na podstawie gry Wiedźmin, coś w tym stylu. A to jest pan z Warhammera, to akurat kojarzę, bo grałem w grę wyjątkowo. A tam jest budka policyjna, można za darmo przysześćdziesiąnić, albo jak się to mówi, strzelić że makowca zjeść z komendantem. Alkoholicy, a nie alkochemicy, przepraszam, to jest tak. Z odruchu tak przeczytałem. Wioska ostatnich prawdziwych Słowian. Obozowisko magiczno-średniowieczne. Performance typu performance taneczny. Idziemy zobaczyć. To jest ten, co pstryknął i zniknął wszystkich. Tu już nawet mają miejsce zabawy weselne. Uruchomił się klasyczny pociąg. Tutaj nieduża strefa dla miłośników gier komputerowych, chociaż wypadałoby powiedzieć szerzej gier wideo. Ale nie tylko, czyli sprzęt typu archaicznego. Stan osobowy, jak widzicie, jak na piątek, godzinę prawie 19. No ludzi jest full. Atmosfera jest gorąca, gęsta i spocona, co wyraźnie unosi się w powietrzu. Dobra, 13 000 kroków, przy piątku wychodzone. Zobaczymy, czy przy sobocie będzie coś więcej. Powinno być. I ma być też cieplej niż dzisiaj. Także będzie masakra. Ostatni rzut okiem na Pyrkon piątkowy. Dzisiaj ludzi dużo, jutro będzie bardzo dużo. Nie uwierzycie, jak dużo. Zrobię wam porównanie. Moim przewodnikiem był doktor elegancki Plaga. Zwiedzania część następna. Teraz przechodzimy do tematów ważnych. Gist. Zagórny. I tym razem kuchnia trochę bardziej typowa. Niby placek po bytomsku, chociaż do Bytomia 400 km. No to gist. Drodzy Państwo, krótka przebitka na Poznań nocny. Poznań jest, jak go zapamiętałem, rozkopany. Na rynku prawdopodobnie znaleziono bursztynową komnatę i jest cały przekopywany w celu jej wydobycia. No, raczej spod samego ratusza romantyczne zdjęcia niestety, ale odpadają. Proszę wrócić kiedy tam było? W lipcu 23 roku. Do zobaczenia. Dzięki, że wybierasz rower i licznik, ile przejechało rowerów. Proszę coś takiego, magistrat bytomski, proszę odnotować. Takie coś w Bytomiu, tylko pierw proszę wybudować w centrum w ogóle ścieżki rowerowe jakieś. W celach naukowych udałem się do Cybermachiny na odmianę nie katowickiej, a poznańskiej. Trzeba badać konkurencję. Gist. Najwolniejsze drzwi windy Wielkopolski. Poznański klimat. W powietrzu wyczuwalne jest, że o godzinie 12 może przypierdolić faktycznie te 30 stopni. No, na oko to już jest blisko tego. Wow! Pierwsze cosplaye. Jeszcześmy nawet nie weszli na targi. Także dzisiaj będzie ostro. No, widać już od strzała, że jest ludzi niemało. Baba z grzybem. Nie wiem, o co chodzi, ale jest bardzo dużo postaci z grzybem na głowie. O kurde, ale jaki ogór potężny. Chłopca się w ogóra zmienił, nie wytrzymie. Tutaj proszę, co to jest za cosplay? Kto to jest? Te czerwone i ta w zielonym. Gdzie się go przypina? Gdzie się taki ogonek przypina? No nie wiem. Domyślam się. O, no. Gdybym grał w planszówki, to by była planszówka, co bym w nią grał. A, jest i ten. I ta, i jest też na podstawie Old Blooda nawet.
Na temat natury słoweńskiego przykuca. Sybil Punk, no nieprawdziwy, nie dotykają pięty. Imperialistyczny szpieg. Bardzo dziwny jeż. Tutaj jaja jak berety. NASA, Nasra. I znowu tak zwane furasy. Nie zazdroszczę im dzisiaj przy tym upalnym klimacie. Terrorysta. Metal is religion. No, nie znam takiej religii. Dziad. Jak mrowców. A to jeszcze wczesna godzina. Tu się jeszcze zagęści, jak zjedzą obiad i przyjdą. Dobra, czy uda się tutaj cokolwiek rozpoznać mi? Spoderman, tego kojarzę. Tam widzę Pikachu, to też kojarzę. Pirat, to kojarzę. No i to by tak było wszystko, co tu potrafię rozpoznać. Wpadła nawet różowa pantera. Poważny oręż. Jest nawet prehistoryczny gad. Cosplay z poświęceniem, nawet musieli sobie załatwić dziecko. Klimat dziś zabija. A jeszcze nawet nie ma południa. O kurde. Najlepszy Need for Speed na najlepszej konsoli. Tutaj bijatyka. Sposób na rozwiązywanie kłótni w związku. Można? Można. O, z tego tu kojarzę Hopka. Z tym walczyłem w Wiedźminie i nawet go pokonałem. Bardzo ładne figurki wiedźmińskie, ale tak się składa, że u mnie poziom zagracenia chałupy już sięgnął zenitu wielokrotnie, także figurkom mówimy dziękuję, ale nie. Repliki broni palnej. Jest też legendarna obrotówa, którą na kodach GTA Vice City masakrowało się przechodniów. Piękna sprawa. Piękne wspomnienia. Klimat jest idealny do leżenia, ale na plaży na Hechle albo nad morzem. A do łażenia w stroju z futra nie wiem. Muszę kogoś zapytać, co czuje na ten temat. Panowie żołnierze, czy nie ma wam za gorąco w takich strojach maskujących? Nie może być za gorąco. Nie może być? Nie może być za Służba, nie drużba. Powodzenia. Jak widać, nie dla wszystkich straszna temperatura jest przeszkodą, ale potrzebujemy więcej danych. Ta krew, którą tutaj można oddać, obawiam się, że po nocy z piątku na sobotę może być trochę wzbogacona promilami. Żołnierze, prosto z frontu, z Czarnobyla. No na tym panu to już można jajko na twardo usmażyć pewnie. Nie zazdroszczę. Bardzo łatwo na Pyrkonie jest wpaść w pewną pułapkę, co już zauważyłem wiele lat temu. Na przykład idzie dziewczyna i mówisz, kurde, fajna dziewczyna. Potem patrzysz bliżej, a to chłopak. Albo na opak. Tor przeszkód. Zobaczymy, jak panu pójdzie. Cyk. Oddaj tą oponę. No, bardzo dobrze. Cyk, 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 cyk. Już brak sił. Dobrze. Leci. Przeżył. Na scenie pan Azjata, artysta, przed chwilą pochwalił się znajomością polskiego. Potrafi powiedzieć bigos, pierogi i dziękuję. To jest tych Hideo Kojima. Dziś też tradycyjnie cosplay rosyjskiego żołnierza. Baba chłopa prowadzi na łańcuchu. No widzicie, takie czasy. Do tego doszło. A to co takiego? Człowiek kula. Pięknie. Ofiara wieloletniego picia denaturatu. Aż się cały sfioletowił. Masakra. Miecz większy od chłopa. Śmiechu warte. Typowa ustawka kibicowska. A tu rozstrzygnięcie zatargów rodzinnych. Matka bije się z synem. Do tego doszło. Do tego doszło. Sum? Olimpijczyk. To ja muszę zrobić w sumie. Słuchaj, jak ryby robią zdjęcia sobie z rybami, to zawsze tak. Młody wędkarz. Poważny oręż do nabycia. Prawdziwa tarcza kapitana Ameryki. Do nabycia za jedyne 1100 zł. Albo rękawica Thanosa. Tańsza za 900, droższa 1100. Bardzo ładne koszulki, wzory wszelakie. Krasnale, brody. Nic mi to nie mówi, widzowie. Pomóżcie.
Kto to jest? Co to jest? Mydło. Kurwa. Ja się mydlił. Wystarczy. 2 dni chłopów przebranych za baby, baby przebranych za chłopów z ogonami. Najgorętszy Pyrkon klimatycznie i cosplayowo chyba jaki był, a byłem już chyba na 7 albo na 8. Jak się to nazywa? Tutaj odbywa się ewangelizacja nawet. Wszystko jest. Wszystko. Dla osób z zewnątrz taka impreza może wyglądać trochę egzotycznie. Także największy festiwal fantastyki w Polsce. Jakby się komuś podobało to, co tu widział, albo go zainteresowało, to warto odwiedzić. Można zobaczyć sobie coś nowego.